Selamat datang di channel Arif Wong. Thank you. Hai guys, kembali lagi dengan saya. Bagaimana kabar Anda sekalian? Semoga sehat selalu. Sorry guys, lama tidak jumpa. Sibuk oleh panas ya. Oh guys, kali ini saya akan memoles memoles bak cemuru guys. Ini barangnya. Oke guys, kita langsung aja memoles. Oh.
kali ini tentang memoles mana punya Semi dulu. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian semua. Jangan lupa like and share. Kalau ada pertanyaan, ketik aja di kolom komentar, akan saya jawab sekapasitas saya. Dan jangan lupa guys, klik subscribe ya, subscribe ya. Kalau ada salah kata mohon dimaafkan, ini hanya sekedar hiburan saja, jangan diambil hati kalau ada salah kata. Oke guys, bye.